Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB magtukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. Antida dyan. VP Henry, Henry Masela, la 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 la. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning heat, Henry M sa pingion. Tutok lang sa DCGB, buon agas tabanggi. La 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 la. Tabanggi, la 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 la. Kay Henry M, ano? Kamuga boss, ayos. Thank you. Idol, la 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 Kay Henry M, anong masabi mo boy? Ano na boy? Kay Henry M, ano? Kamuga boss, ayos. Salamat Noy. Dapat talaga maging okay at katuyang morning. Dapat maging happy ang morning natin. Good morning padi. Upang maisulat ang isang balong ng isang balong lalaki o babae sa talaan, kailangan siya ay malampas sa 60 taon na minsan lamang ikinasal. May magandang pangalan dahil sa kanyang magandang gawain. Kung maina magturo sa mga anak, kung magpapatuloy sa kapwa, kung naghuhugas ng mga paa ng mga banal, kung tumulong sa mga mamimighati, kung gumagawa ng uri ng kamanggawa o kawanggawa. 1 Timoteo 5:10, 5:9. Happy Blessed Friday everyone. Salamat padi. Ara mo na. I love you padi. Igop palang kirawit at tatan. Basan ta ka mong rawit-dawit na. Ay, wala padi. Hain padi. Hain padi so rawit-dawit mo sa mga kuhan. Hain padi so wala padi. Paring re, alat ngo na. Palarong Bicol o Palarong Bicol ini padi. Ay so rawit-dawit ano baka one kampanya lokal. Yan. Sige daw. Taon mga tugang tapasadahan sa aramong taonan mga marhain na bareta sa morning hirit. Good news mga tugang in the morning. Mga marhain na bareta para sa tuya tabing buhay. Ang satuyang mga marhain na bareta sa pagkaaga. Good news mga tugang sa morning hirit. Sabi digdi, spice up your circulation. Yan ha. Natural da tabi na reaksyon ang pagkaunin maharang nin tawo. Ini po mga tugang nakapagpupula kan sa tuyang pandok. Increased bodily temperature as in perspiration. Ang pagkaon da mga tugang nin mga maharang normal sana na ang satuyang pandok paminsan namumula. Asin ang satuya mga tugang na temperatura sa lawas nagiinit. Asin po kita pinagdadaplos. Iyan da tabi isinyal. These are signs that your blood vessels are dilated and blood flow is accelerated. Iyon kaya mampalan adi. Patunay da iyan mga tugang na satuya na mga agihanin dugo.
nagfunksyonar, asin naghihiro, asin po nag-ambulos kan dugo, mga tugang sa tuyang lawas, nagdadalagan, tabi, accelerated, nagdadalaga. Tama. Many spices, especially garlic, onions, cayenne, and turmeric, have been clinically shown to prevent blood clots and improve circulation. Yan. Napatunayan tabi mga tugang nan mga sibuyas, bawang. Ano nga ng Bicol kang Cayenne? Ang Bicol kang Cayenne, taga San Roque, Caraga Albay. Buda, turmeric. Yan pala na pag-inom ki turmeric. Adi, napatunayan tabi na yan mga tugang nakakapreventar nin mga blood clots. Siring man naka-improve nin sirkulasyon kan sa tuyang dugo. Kaya sabi digdi, to help your blood keep on healthy, add spices and let it flow. Yan. Yan mga tugang ang mga marhay na bareta. Kaya bagay yan na pagkaon. Ano man na mahaharap? Paminta, lada, onion, garlic, iba pang mga maharang. Yan databi mga tugang nagakatabang para po ang sa tuya na dugo maging marhay ang sirkulasyon. Yan po ang mga marhay na bareta. Mga tugang hindi po sa indong programang Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report hali sa luwas kasabay mga tugang ang Mega Forest Patrol. Karen, ala, may bitbit na bareta ngunyan tabing pag-aaga. Maraming tanawan mga bareta in the morning. 1, 2, 3, I know you want me. Basta Morning, Henry M. Karen, good morning. Come in. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Katakod man kan opisyal na puun kan karampanyahan ngunyan sa lokal, preparado naman ang ispersus kan Comelec, magligaspi provincial asin sa munisipyo kan Daraga sa gigibuon man ngunyan na nationwide grand backlash operation kan mga election tarpaulin. Sa entrevista niya to kay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, mapun initaw-taw VP na alas 6 nin aga kung sa insa saroon ang mga parte kan lugar sa syudad na baraklason itong mga election tarpaulins, posters asin banners na nakaburugtak na sa mga pinagbabawal na areas arog kan sa mga nasa kahoy na asin iba pang mga non-designated spaces. Mantang dugang pa ni Bunao, lauman na nagad na magpuon sa aldaw na ini, iyon ang tinunan kan mga paglilibot-libot kan mga mobile campaign trucks asin may mga tarpaulin ng may mga nakalag na iboto. So taud-taud tabi VP, maduman kita sa City Hall mga alas 6 din aga, maantabay kita dumanan magiging Assembly kan Commission on Elections bago ang baraklasan kan mga election tarpaulin na wala na sa tamang disposisyon. Yes, bantayan mo, i-cover mo so pagbaklas. Boda, so siyempre maharalian dyan, i-cover mo kung paano ang sistema kang pagbaklas na primero. Yo. Okay, tabi. I-cover mo yan. Seta nga na maaraman ta kung si side ng tinaranggal, boda anong klase, ang pinagtatanggal. Yeah. Roger on that. Sige. Kawan ala, Good girl. PCGB News. Good girl. 2, 3, I know you want me. Basta Morning, Henry M. Dapat po sa mga kandidato mismo magtanggal kaan sa mga bawal na lugar, ha? Di ba? Bako na kita ani ba? Iyo pa ang ano yan, ang nagtatanggal pa ng sa gobyerno. Kamo nagburog takaan, kamo maggasto ka yan. Kamo nagburog ta ka yan, kamo gumasto ka yan. Taba kung masugo pa kita sa gobyerno. O sandali lang taon may dagdag na bareta, mga tugang si Pio Fernandez, hali po dyan sa kaluwan. Basta Morning, Henry M. 5:21. Hello Ping, good morning, come in. Yes, good morning. Good morning, BP Henry, and good morning sa mga paraantabay. Aha. Sa mga dagdag pang bareta na danyeran ni violensya Oh. asin kariribukan ang kondukta kan palarong Bicol 2025 matapos na magbakbakan No. ang duwang basketball player Salbatana. sa presensya mismo
ni Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. Pangyayari sa laog kan Albay Astrodome Kasubanggi. nang pangyayari sa Mauraro. Roger, Ano ba yan? ini-BP ang nangyari pagkatapos na magkainitan. Oh. Nagkaperang basketball player entry an Sorsogon City Naiko. as in mismong ang host Legazpi City Oh. durante kan ginibong kawat na semifinal match Kasubanggi Aha. sa laog kan Astrodome na ginana kan siyudad nin Legazpi. Mhm. Naging mainit ang bakbakan sagkod na dakol ang binatumba na sa ng basketball player BP Henry. Oo. Kadaklan digdi so mga basketball players kan Legazpi na paminsan titamaan sa egg balls. Naiko. Mati. Nagpupuro piripit sa kulog, may minada pa, Oo. may nadadali sa pandok. Aha. Asin na naging physical nin marhay ang laban. Sagkod na kan matapos na ang kawat BP Henry, Ayon. Oo. inana na kan Legazpi. siyudad ng Legazpi, asin maabante na sinda sa finals. Mhm. Kan matapos na ang kawat, nag-ordena ang mga opisyal na mag-arabrasa. Aha. Di nagpasiring na duman sa mga basketball players kan Sorsogon sa may bench man kan siyudad ni Legazpi. Oo. Arabrasa. Yes. Mudan mukaan. Magbakbakan sa duwang halagaw. Ano ba yan? Tapos ng kawat sa kanagiriwal? Roger, Oo. pareho kang nangyari kanakaaging taon. Iyo baga. Pero event man kan football, natapos sa kawat, Yes. mismis nagbakbakan man, so mas bate, buda itong Oo. player kang Naga City. Oo. Sa presensya mismo ni Alkalde Abogado Pido Garbin Jr., naaging tensionado ang bilog na Astrodome. Salbatana, ano? Pangyayari sa Dahil Mauraro. nagiluwas, dahil nagiroro. Oo. Nag-intervenir na ang mga pulis, Oo. asin itong nasiblag. So, duwang atletang ito, basketball player, Oo. and igwa pang date na nagka-iras karamusa man, duman sa iba pang mga players. Oo. Sagkod na nagtindog ang alkalde, asin uminabante duman sa may court na mismo, and nakapahayag na medyo dismayado siya Ano ba dahil lang yan? tanadanyaran ng violensya. Ata na. Sa ikadawang pagkakataon BP Henry, ang pag-host kan siyudad ni Legazpi ang karawat. Oo. Oo. Nakapagpahayag ng alkalde na ako ngayon medyo may bias digdi. Oo. Ako ang host ngayon kan Iyo Legazpi. baga. Iyo baga. Ako ngayon bias sa kawat, kundi bias nga tanganing magkaigo ng integridad. Yan. As in dining Kawat. violensya ang Oo. kunuktakan palarong Bicol 2025. Yes. Oo. Roger, sa kunat naging mainit tabi BP Henry, dahil naghiruan sa Astrodome, kinoama ni kapitan kan Washington Drive, Oo. si Abogado Amorex O, Rañeses. tasakop niya na barang lugar na. Roger, inordinan. Oruli na mga baba sa mga audience. Oruli na mo. Oruli na. Naghiruan BP Henry. Oo. So, mga basketball players kan Legazpi, Buda Legazpi, parehong yaon duman sa indang mga lugares. Naiko. Ito ba rin? Kaya nakakairo. Roger, and iguaning diskusyon, sa Oo. na mag-intervenir na, Oo. ang sports coordinator kan DepEd, dadagit man. Ano Dahil ba? dapat ngayon nangyari ini kan mag-meeting ngayon kami na Mayor Pido, Oo. iyon katugod-tugod, dahil dapat nin violensya pareho ka nakaging taon. Sagkod na nagkaigwanin na pag-urisplikaran, Oo. mga pangyayari, ginuyod kan sports coordinator kan DepEd, suduang atletang imbuelto, Oo. duman sa sarong porsyon sa irarong ka na goal Aha. Astrodome, pinagdisay sudua. Sagkod na nagkaigwaning resolusyon tabi BP Henry, Oo. nagkaigwanin na pag-arabrasahan, Oo. nagretratuhan, asin iyon na sana ito tabi BP Henry, Oo. na nagtapos isto dahil taaram Oo. kung sa mga maabot na oras, maging kapareho man ini ka nakaaging event sa football ka nakaaging taon, naigunin mga suspenderon. Iyan. Okay. Pero sagkod sa naman duman tabi Henry nagtapos ang sitwasyon na tensionado Yeah. ang bilog na Astrodome Kasubanggi. Pero si Seda tabi piyo so inot na duminot-dot duman sa player ka nag-arabrasahan na.
Legazpi or ano yan? Or Sorsogon? Di ma-determinar. Igwanin mga manlaylain na nagbubutwa, Oo. so Sorsogon, so Alangkaw duman, nagsabi na, ka nag-abrasa na ngayon ko, bigla man kung binugtian man ka na basketball player kan ko niya, Legazpi. Nagdiligar man so basketball Legazpi. player kan Legazpi. Oo. Roger. Sa ko na yun na ito, binutong na kan sports coordinator kanit. Ako nga yung sports coordinator digdi. O, di yung si Mayor Pino. Si Kwan baga, sa Kwan. si Kwan ang Dexter Season, ano naman, sa ng lalaki. Roger, namin yung kulot-kulot. Yan. Yeah. Oo. Roger. Oo. Kino yun ito. Mm. Duman sa duwang nga Kwan. Dahil nang ibang nakarani, napapalibutan kan mga polis. O, Oo. tapos duman, kukunya sa nagmamasid. Mm. And so mga ringa, so mga tabo, naordinan man managad ni Kapitan Amorex. Oh, Abogado maringa ni Pio ta sa mga kasurog baga, sa mga ka-teammates, day nagkuan, day naghiro, day nagkuan, day manag-aksyon na magsururungan. Iguanan nin ko, nag-de-escalate na. Oo. Pero naka-intervene na mismo ang mga pulis. Oo. Roger Tartan na si Vlog, to dumars nyo sa may kakaang kuso sarong player na lagaw. Natulad ng beauty mo. Ano ba yan? Natulan ka pala? Michelle Calde, Oo. dumino man sa may lamesa. Oo. Pagpaparahiling subens ka na Sorsogon. Oo. Bilang pag-premintar man, Siyempre. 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 Kan kariribukan. Siyempre. Haloy na nagkaigwa ng stalemate sa laog kan Astrodome. Ano ba yan? Dumang kami sa tahaw, siyempre ba, dipinsa man. Siyempre. Mata nagmamasid. Oo. Sukamot ko, simot na kan kapipindot kan sipot. Ako na, managakapindot. Gay, garabe na tension ka be, na tension ka. Tensionado ka gayod be. Lagi din ako sa semifinals, mga men. So, Kaya. Tuminindo kagal kalde. Oo. Ipapares ka ko tabi nga na isusaro. Tayo sunahiling ko kaya. Iyo. Oo. Kung na igwanin diit na surusirimbaga, nag-intervenir na itong sports coordinator, si kung tama man agad ako BP Henry. Sarit na lalaki. Iyo. Oo. Talagang inimpunir maso sa iyang pagka-sports coordinator. Ayun. Okay. Roger. So, iyan, halimbawa, tuminapos duman, nabisay duman, pero, gano'n dapat magtapos dyan, dapat gibuhon. Ang Roger, kwan, itasabot. ang sports coordinator kang Legazpi City Division, boy kan Bicol, DepEd mismo. Roger. Roger, kung sa paninindogan ni Alcalde, Oo. si Alcalde. Oo. So, mga alarin, nakaposisyon duman. Uto makita duman nagmamasid. Tanday nakakaluwas ni Henry. Iyo di. So, mga players kan Sorsogon, uto duman, nakaposisyon man sa rong gilid. So, digdi man sa mga atleta, basketball player kan Legazpi, nakatukaw man sa Sarawayon. Pilipinas. Sarawayon. So, mga kunyan, so mga naghiling, Oo. nakakahiro. Oo. Duman sa Astrodome. Oo. Maray nga, ito nag-intervene na rin si Kapitan Amorex. Yeah. Na umuruli na kamo. Oo. Iyon na ito tabi duman na BP Henry. Ano ba And yan? nagkabirisay, arap sa Giraray. Oo. Nagpare-retrato, Oo. iyon na so Legazpi Buda so Sorsogon City. Sorsogon. Oo. Antara mo ni sports coordinator. Oo. And then kaya saro kitang maduman sa palarong pambansa. Iyo baga. Di ko lang representar. Iyo baga, correct. Oh. Depende. Oh, di semi-finals pala nito Pio ano? Semi-final. Di, may chance pang maglaban ang Duwag Iraray sa finals dahil na Negative na ta dog na saro. matakdag duman, malaban na sana for kunyan, third place. Okay. Ang gana duman, sa siyudad ni Legazpi, di maabanti na sa gold Yes. gold medal match ang Legazpi. Oh. Roger. So, Okay. talagang matindi so laban. Ano ba ya? At turual sa nang turual. Oh. Yun na ito. Yeah. Magkunyan, tapos na so insidente, na ito na magluwas sa mga taga Legazpi. Papapansiton da ni Mayor Pido. Papansiton pa ni Pio. Anong oras nangyari tapos Pio? Manggina, matanga na?
alas 9 na. Ayun. Dito dat BP Henry. Yeah. Auto mismo. Pinapansit palaan, pinapansiton palaan. Papansiton ko ngayon Pampakusog. Okay. So, taon-taon mag-uwi pa kita sa restaurant. Yes, Ano mangyari yes. Oo. Kinadagit naman sa alkalde, nadanyaran sa integridad. Iyo baga. Maski si sports coordinator, nagsabi na mangyari sa nakaging taon alagad, mamundutan nangyari yung nangyari ng violence sa kariribukan ang palarong Bicol 2025. Yan BP Henry, ang mga dagdag na informasyon, halidigdi sa luwas. Ako po, si Pio Fernandez, on the spot report, DCGB News. Thank you, Pio, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan, ha? Nagkariribo ka sa Banggi. Mga tugangan sa tuya, tabi na mga players dyan. Sorsogon versus Legazpi City. Sana ko taday na nangyari yan, ano? Tapos ng Karawat, ha? Tapos ng Karawat. Pero, ang challenge dyan sa tuyang mga sports officials, mga tugang sa Department of Education, ano ang gigibuhon dyan? Dahil po ito dapat magtapos naman, ha? Tanganing ini mga players na ini magkadisiplina naulit sa nangyari kanumin aron naman no kanumin aging taon patapos naman sukawat mga tugang linuksuan kan sarong player itong laban kang Masbate Boda Naga City naron naman indo kayo na viral mga tugang sa social media ngungon yan ako sailing ko may post na naman ito igwa na naman duman mga tugang naka video may kinaraman mga tugang sa sinabi ng pangyayari dyan po sa Albay Astrodome, Kasubanggi. Bata yaon duman sa alkalde kan Legazpi. Yaon duman sa alkalde kan Legazpi, mga tugang, yan so naging sitwasyon. Katapos-tapos papansitong ko na sa NPO. Ano ba yan? Ay nako. Dahil kita nagkaigwa kikuan sa bagay. Nangyayari baga na nag-i-reward sa mga national games pa, mga professional games pa. Pero dapat iyan na nagiging arog ka iyan para mga tugang maibitaran niya to. Ang ano man na nadadanyaran, sabi nga ni Pio, nadanyaran po sa integridad kan palarong Bicol dahil naman sa siring na bagay. Taon-taon, tababalikan tayo yan ha. Yan po, tamahaana, punta kong mga action ka yan kan mga taga-Department of Education. Yan, tras tanto, Alar Mario, nasa linya. Good morning, Paringal. Good morning, Ade. Pupunanin misa ang primerong bungkara sa kampanya kan team ni Siyam Ismael, kandidato para alkalde kan Legazpi. Ini ang informasyon na natatantag kaso Banggi. So, sain alas 8:30, o niya na aga, mamisa dyan sa St. Raphael Church. Dangan magkakaigwanin motorcade sa bilog na Legazpi City, yan sa northern and digdi sa southern pagka Legazpi plus sa sentro para ma-saturate ang enterong mga barangay kan syudad. Sa informasyon, gumuudto na ang mangyayaring motorcade, tibaad maging mainit ang panahon. Pig-encourage na sanaman so ibang mga supporters diyan sa northern and digdi sa southern pagkan Legazpi na dahil na magsarabay sa motorcade kundi magsabat na sana o kaway-kaway pag-abot sa mga barangay kung agihan ana sa indang barangay kan motorcade na maikot. Parte sa naman iyan kan magiging highlights mo niya na pagkaaga sa team ni kandidato para alkalde Siyam Ismail asin para vice alkalde Luis Gutierrez and ang team mientras na siya na Banggi man ang preparasyon o nagmaprepara naman sinda pagkatapos kan motorcade para sa mangyayaring Grand Rally diyan sa Sawangan Park kung saan may mga banda na presenter dyan, may mga local bands and an Kamikasi confirm na iyo ang kakaigwanin konsyerto, pre-concert
yan sa Sawangan Park kan Barangay Dapdap partihan kan mga highlights ngayon sa primerong aldaw sana kampanya kan mga lokal na kandidato lalong-lalo na ang team ni Isyam Ismael. Yan pa rin mo karos kan informasyon digdi sa Nawas Alarmario PCGB. Salamat paringal sa report. Alas 5:37 na mga tugang sa Pilipinas. Aha, puna yan kan mga karampanyahan. Ano? Puna yan kan mga ikot-ikot ngunyan. Tabi sa tuya na palibot. Kaso hapon, kauron ko man si nagkapirang mga kapitan, no? Nagkapirang kapitan digdi sa diyan sa may luwasan sa Imperial Court, nagkasabat ko sa nagkapirang kapitan sa lado ni Mayor G. Rosal, ano nga niya kung plano tabi sa aga manda sa kampo tangani na mas madangog nindo so sa kampo ni Kap Isyam Ismail so sa kampo man ni Mayor G. Ini sabi duman sa account kan mga kapitan na nakauron ko sa aga manda tabi 12:15 magakaigwa tabi ni Misa man sa aga ngunyan na udto ngunyan pag udto igwa man tabi kimisa na 12:15 ang mga nasa lado man kang Rosal Group Rosal Group magmatin sinda kimisa sa St. Rafael alauna imedya nin hapon buda magkakaigwa po nin motorcade pagkatapos kan misa 12:15 mass 1:30 motorcade tapos 9 a.m. dyan po sa Albay Cathedral sa lado man ni Kong Kaloy Loria buda 1:30 may motorcade man pasisiring sa Gogon Piñaranda Oro Site buda bangki Bangkro sa Rizal Street, buda sa palibot. Yan, ha? Kaya, morning palanso grupo ni Mayor Isyam Ismail. Morning, may misa na atindiran dyan po sa San Rafael alas 8 nin aga, udto alas 12:15. 8 o'clock or 8:30 sa grupo ni Mayor Isyam Ismail na iyo po ang nagdalagan bilang alkalde so grupo man ni Mayor G. Rosal alas 12:15 dyan po mga tugang sa St. Rafael. Pareho po sinda St. Rafael. Pareho sinda San Rafael na masimba mga tugang unlidat so grupo ni Mayor Isyam alas 8 nin aga 8 to 8:30 nin aga so sa ibong Karamayora G 12:15 po nin udto. Jimmy nasalita may dagdag na report. Jim, good morning Jim. Yes, BP maray na aga sa mga parantabay ngunyan na aldaw opisyal na pagpon kan campaign period and prayer ni Congressman Fernando Didi Cabredo sundo matapos ang eleksyon maging malibyano sana matrangkilo ang Mayo 12 na 2025 election sa Kabilugan. Sa ngunyan ang aktibidad ni Congressman Didi Cabredo masabay da siya sa motorcade na mapuon man sa libon simple honon man sa nadaan sa indang gigibuhon tapos sa dating gawi pagburo bisita sa mga barangay pagreparo kan mga dapat reparohon taaram man padagos kan mga taga 3rd district kunano ang pagkatao kanak congressman ang pagiging mahigos matinabang asin paglaom niya kung may magluwasan manin kwarta pag-abot ka ng eleksyon, ang islugan yan, kwarta sa bulsan, gustong iboto kandidato, nasa paghuna ninda iyon magpapadagos kan mga programa asin makakatabang sa sainda, lalo digdi sa 3rd district, ang tamang boto sa balota. Numero 1 ang bilang ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Numero 1. Numero 1 na yun nonos-nosan sa Mayo 12 eleksyon. Yan, okay. O ano yun, itabo na maging matuninong ining sa tuyang eleksyon. No, ang mga tao matawali kalinawan sa itang pag-isip. Sana yun na ipigdadalamta na ang kwarta sa bulsa. Ang boto sa balota. And then, number 1. Pero may tabi kitang number 1. Ayan ang tingog ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Yan. Yan tabi BP sa tuyang mga dagdag na informasyon sa ibong napagaraman man niya to sa kampo ni Adrian Aling Obilyarman. Pero ba ko ini opisyal sa informasyon lang ining hali sa sirkulasyon hali man obilyar gari mapasiring ginobatan ng motorcade Luhol 3rd district man
Bogor District man motorcade. maikot. Oo, kaya Si Mayor Adrian Salceda. oo, ang sabi, nakastura ko kani si Mayor Chino, hindi ko na ba na finalize ini. Oo. Grabe ang traffic baga digdi sa may Babanaw going to Ligaw. Sabi, mga ragi, digdi sa may unit. So, sigurado ini taon-taon. Kunya, Siyempre. may mga chance sa Jimmy, may mga pagkakataon na magsarabatan yan. Dahil man gayud masulido sa raka Congressman Didi. Oo. Gari kuan sa ta aramon maski dahil nga ni motor kay dan tinampo digdi gari man sa na may motor kay. Natasan ta kanya labayon ka. Grabe talaga. Ayun ba? Maski nagamotor ka na, maurasan pagururo ng pag-iring ka sa ligaw. Maski daing kuan, maski daing eleksyon. Gani mo, una mo, dahil na, naghaharado ka na ang mga bikulo. Iyo. Sabi? Yan, BP, sa to yung mga pagtugay-gay ka ni istorya taon-taon. Magkalaban dyan na Congress, duwa man lang, 1-on-1, ang duwa? Luwa man siya na, Cabredo versus Salceda. Okay. So si Kung Didi, ito ang number ni Talit, alphabetical ba yan? Alphabetical C, Buda S, di ba? Okay, kaya pala nambuan si Kung Didi. Posible ito si Kuan, si Mayor. Sa gobernador, gari tulo. Iyo tulo man talaga eh. Tulo. Sasaroday ko. Tulo, tama lang nga ni. Basta tulo. Tulo. Tas si Kong Joey, garo number 2, ang numero niya sa Kung Joey pagkatapos si former Governor Noel Rosal. 1. Oo. Susaro, day ko lamang nahiling kung anong pandukan na numero. Dahil ko natandaan sa saro. Dahil ko natandaan sa saro eh. Basta tuloy yan, 1, 2, 3 mananggan. Dapat ramon taman kung sa ito. Dahil man lamang pamalisya pati. Paano kaya yan? 1 and 2. Yan. Dangan, mababa na yan mga mayor, board member, Vice Governor. vice governor. May mali siya man kita. Abay na? Jimmy na salita. DCGB News. Okay, thank you Jimmy sa report. Ano hindi, importante yan numero. Yan ang number baga, importante yan. Paano ka yan? Yan ang kataning kampangaran. Alibawa nga yan ang palaba kang balutang yan. Palaba kang baluta. Ang inot mong mahiling yan, itong oblong, agari oval. Oval man talaga actually. Sabi nga, kaya kang plugging ka na kubikol, yan na hugis itlog. Yan, oval. Importante na matandaan sa numero, number, ang nahiling ko kan sa sample balot, number, oval, ngaran. Di ba? Number mo na. Kaya sa kampanya baga, hindi normalisyahan, ang mga kampanya ngunyan sa mga tarpaulin, sa mga sa mga campaign posters, tabi, ang nakasurat tabi dyan, numero, ngaya, Maseda, 7. Yan. Number mo na, number, tapos oval, ngaran. Yan. Kaya baga, ang kampanya kan ako Bicol, number sana, number 131 ngaya, 131. Kaya, number, tapos oval, kataning ang kon alimbawa. Yan. By the way, tabi pala sa party list, baka magbuto ka mo kisaro, kinakol. Saro man sana po yan, ha? Saro man sana po ang pwedeng iboto dyan, tabi sa party list. Yo, saro lang, ha? Sandali lang, headlines muna tayo, mga tugang. Nasa linya po si News Director Mardela Cruz. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, paring Mara, ng latest dyan. Good morning, BP. Headlines ko niyan, Department of Health, nairehistro ang sobra sa 1,000 na kaso ng tipdas. Poon Enero hanggang Marso 15. Impeachment kay Puanday Labo magsimbag ni BP Sara Duterte sa issue kan confidential fund. No. Tripling alokasyon ng bagas para sa mga beneficiaryo kan 29 pesos kada kilo ng bagas sa kaliwa. Nakakatabang sa pag-iwas kan mga bodega kan NFA. Itong sabihon, dati 10 kilos ang pig alokar sa kada pagparawakal, ngunit magiging 30 kilos na kung may pambakal. Yeah. Ikaw man kayo ta. Barayan mga kon ngunyan ayuda. Dahil nga rin nagbabakal ngunyan,
Okay. Ang sigalat ko na rin na masunod na sigwada kan panira. Yan. Ay, garo day nan mangyari. Bawal na. Bawal na. Bawal na. I understand to US Defense Chief Pete Ah. Hegseth nag-abot na sa Pilipinas. Yeah. Oho. Sabi mag-uuro na kasi Defense Secretary Gibo Chudoro. Hegseth. Hegseth. Yan. Okay. Comelec, nag-abiso sa mga barangay officials na dahil magkampanya Oh. sa oras ng trabaho. Sabi yan ni Chairman Garcia. Ang oras kan trabaho ninda, no? 8 to 5 Saka mo man. nga ipigubayadan alas 8 hanggang alas 5. Di magsabay. Dahil ka mo magkampanya dyan. Okay. Magsabay nga ka mo, after 5, pala ka mo sa buhay nindo anong After gibuo 5, nindo. pero Basta, dahil nindo paggamitin ng resources kang barangay. Yan. Okay. Kasarabay nga dyan Diyan pag ang ginamit lunadan. pa di, anong konsekwensya? Na-mention niya? Na-mention ni chairman ko anong konsekwensya pag guminamit kang... Pag guminamit ka na sinapatunayan, violation kan Omnibus Election Code, buda kan Fair Election Code. Yes. Fair Election Law. Okay. Okay, pag-asa, nagpatanid sa publiko na posibleng umabot sa 50 degrees Celsius. Ang heat index na nagkabirang parte ka nasyon. Mantang bulan ng April, posible din na magkaigo ng sarong tropical cyclone, sigun man sa pag-asa. Striktong oversight sa senior high school voucher program, hinagad. Mantang PNP nag-deploy ng sobra 2,000 na pulis sa Davao. Kasabay kang gigibu na prayer rally niya na kumpleanyo ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pilipinas dahil maapektaran kan nakarungang reciprocal tariff kan Amerika sa April sigon sa DTI. Mantang DFA nagpatanid sa giraray sa publiko kontra sa peking mga job offer na may peligro ng human trafficking. Mag-verify database. Yes. Alright, so yung dito mga headlines niya na pagkaaga ito yung PYC Enterprises hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa oras at bigas City basta radyo ay PYC niya yan 24/7 konektado ko mo maski daing load. From News Base, ito po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin Mar sa mga headlines natin. Yes, Sir Henry. Good morning. Good morning, Tabi, amigong Melvin. Welcome po sa DCGB. On there ka na po. Anong latest forecast? Go ahead. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon na pet sa Marso 28, 2025, saldo ng Biyernes nin pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 95 km sirangang kang hinatuan Surigao del Sur o nasa distansyang 655 km sur sirangang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 8.3 degrees north, 127.2 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mababa pa rin ang posibilidad na bilog bilang isang ganap na bagyo. Mantang maaari man na malo sa uningon niya napakasemana. Mantang ang probinsya kang Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate ay makaka-experience ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol dahil sa naturang low pressure area. Ang natatadang parte kang Kabikulan ay magiging bahagyang panganuron sa mapanganuron na kalangitan na may pulong-pulong mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol. Dulot naman kang easterlies o malinsangan na paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Maluya sa moderato na paros na hali sa sirangan sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigala umapoon 25 sa 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:44 ning pagkaaga. Asin masulnok patyan na alas 5:56 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:51 ning pagkaaga. Ini sa Melvin Almahela reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat. Migo, ulitin ko lang Tabi, so maraot na panahon. May chansang malusaw, Tabi ko niya na aldaw ining low pressure sa mahinatuan.
Pwedeng ngunyan na pagkasimana po, Sir Henry. Okay. Pero malipot magano? Malipot-lipot pagkaaga ang temperatura. Opo, Sir Henry, medyo malipot pagkagaan temperatura dahil medyo maulap kita at yung kasapon medyo maulap kaya hindi masyadong nakatagos o init. Ayun. Kaya medyo malipot ngayon na pagkaaga po. Opo, okay. Salamat tabi, amigong Melvin. Mabuhay ka mo sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, sa mga taga sa BCGB. Thank you very much. More power and God bless po. Okay, bye-bye. Thank you. Mga tugang iyan pang latest dyan sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sabi ni Joker, good morning, BP. Ano tabi na malisyan mo sa numerong 131? Ako di akong namalisyan, migo. Basta yan ang aram ko, tapig pa-plug yan permidig di sa muya sa advertisement ng numero kan ako Bicol 131. I-text mo do tabi sa kuya kung ano namalisyahan mo. Tapag-urunan tang duwa. Iyo mga Joker, kung kariparo ni Joker na lalaki ni latasun ko ini na. Ano nga bigo na riparo? Ako na riparo. Basta na nagugos na ako Bicol ngaya 131 ang numero. Kung ano man tabi Joker and say mong namalisyahan o analysis, i-text mo daw tabi sa kuya. I-text mo tabi sa ko. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Yes, good morning. Good morning sa mga paratabay. Magandang natong pareta naman dinir kag Albay Division ang pagiging rank 1 sa partial and unofficial result kan palarong Bicol 2025 asin marireparota ni BP Henry. Medyo halaba na ang lamang kay ni kumpara sa ibang mga delegasyon. Base sa ipinalawas na partial and unofficial result ng Department of Education audited Bicol para sa palarong Bicol 2025 regular sports as of 5:30 at hapon kasudbang Marso 27, 2025. Pantinido rank 1 ang Albay Division. Kay buwan na sabi ni Henry min 56 na gold, 50 silver, 58 bronze. Sinundan inikan Camarines Norte na iguana nin 49 gold, 33 silver, as in 43 bronze medals. Pangatulo ang Naga City na may 44 gold, 58 silver, 42 bronze. Rank number 4 ang Legazpi City na iguanin 40 golds, 34 silver, 36 bronze. As in rank 5 ang Camarines Sur Province na iguanin 29 gold, 37 silver, and 57 bronze. Rank 6 Tabaco City, rank 7 Ligao City, rank 8 Masbate Province, rank 9 Sorsogon City, rank 10 Sorsogon Province, rank 11 Catanduanes, rank 12 Iriga City, as in rank 13 ang Masbate City. So yan, Henry, halos patapos na ang mga karawat, pinalap na tara ang championship games na mga nagkatirang ball games, kalo na ang basketball, taod-taod, and mariparutan, medyo halaba na ang lamang kan probinsya kan Albay. Rank 1 ngunyan sa partial unofficial result palarong Bicol 2025. Yan tadi BP ang palaro update. Joshua Bina, PCGB. Salamat Joshua sa report. Basta Morning, Henry M. Ali dyan sa luwas, maray-maray sa stand. Pero dahil pa po tapos yan, madakol pa po ang kawat mo yan. Po mga tugang sa tuyang palibot, kaya maraman ta po yan mga dyan hapon. May update na naman yan na bago. May update naman yan dyan hapon na bago, Buda. Sa aga po ang kwangkayan, ang awarding ceremony, mga tugang konsisay pang overall champion sa palarong Bicol. Yeah. Basahan ta daw kamo kirawit-dawit ang titulo, Kampanyang Lokal. Kampanyang Lokal. Sa kay sinurat iyan ni Padeng Ray Romero. O kita magbareta. Namnamunta daw ining pakasurat ni Padeng Ray. Salamat po Diyos ko, ika po marahayon. Tabangan mo po kami, gabos sa imong pagsararoon. Paduman sa liwanag, hali sa madiklom.
an mga nalalagalag tawinin paglaom. Diyos marhay na aldaw mga tugang kong padaba. Paurugon ang pagkamuot sa puso dumakula. Magkasararo kita sa pangadal kang Diyos Ama, na sa tuyang kusog sa iya magtiwala. Harani na tabi lokal na makarampenyahan. Sa lambang kandidato, good luck na sa naman. Padago sa pamibi, na kamo pag-ingatan, makarumdum sa Diyos sa inman paduman. Maray sanang malinig na laog kan isipan, anyaon sa tuya ang iwawalat sa kadaklan. Asin ang katotohanan nyatong katuyuhan, ang babasihan sa to para pagkatiwalaan. Sa mga suportadores, ini pagpapasabot na magikitang patas sa mga tama magpaurog. Pakaisipon tang day kita makakulog, gibuhon tan tama na daing maraot an buot. Halimbawa ang mga posters kan lambang kandidato, na naihiling niya to dai mag-init an payo. Kung iyan sa ibong o bakong kagrupo, day man pagtangkasa sa lugar na bako mo. Dapat sa katultulan kita magsarabayan. Bako nakita kita dainang garalangan. Bakong maninigo kumo kita tinaraman, na dai magpabaya tasinda na sinda an paboran. Baga kung naka-smile maugmang puso, daydaing problema kung sa tama sararo. Matibay na kusinero, masiram ang luto, mas lalong maray para kaon pano-pano. Alagad ta natuod, duman sa dati sana, na ang ibubuga dai nagkikibra. Kumbaga garuburak ang hamot makagana, sa mga paragamit iniman mabenta. Magtarabangan kita, ingatan ang bawal, magayo na iribahan, lugod an magdanay. Bilang sarong kusog ang tama mangibabaw, magin marhay na pangaturugan sa kampanyang lokal. Salamat pa rin, Ray, sa magayon na rawit-dawit sa pagkaaga. Mabuhay pa rin. Matibayon ka man pa di, balansyado man ang sa imong rawit-dawit. Ano? The best kami go. O ni baga, magkasunodan na istanza bago magtapot. Ulitong ko. Para ini sa duwang kandidato sa Legazpi. Baga ko naka-smile, maugmaan puso. Daing problema kung sa tama sararo. Tamatibay na kusinero, masiram ang luto, mas lalong maray para kaon pano-pano. Alagad ta natuod, duman sa dati sana, nan ibubuga dai nagkikibra. Kumbaga garuburak ang hamot makagana, sa mga paragamit iniman mabenta. si Mayor, kandidato para Mayor is Hisham Ismail. Ay siya baga ang kanya, always smile. Sa Mayor man, sa dati sana. Thank you pa niya. Yan ang gusto ko sa imo. Alright, sige. Mga tugang an mga bareta, masunod na. Makalipas kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:04 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Marso o kaya aldaw na Biyernes ngunyan, Marso 28, 2025. Primerong aldaw nin karampanyahan sa lokal na posisyon. Headlines kan mga bareta. 61 billion pesos na ayuda kan gobyerno tinawanin exemption kan COMELEC ngunya na panahon nin eleksyon. Albay Provincial Tourism and Cultural Affairs Office nagpagiromdom sa mga tourism stakeholders sa probinsya na magpa-accredit sa Department of Tourism Bicol. Department of Health na rehistro ang sobra sa 1,000 na kaso nin tipdas. Tripling alokasyon nin bagas para sa mga benepisyaryo kan 29 pesos kada kilo na bagas sa kadiwa magkakatabang sa paghiwas kan mga bodega kang NFA. Sa ibang nasyon, mga nagadan sa wildfires sa North Korea, Yongchang, South Korea ubinabot sa 26 mantang 30 katawo ang nalugadan. Business News, implementasyon kan VAT refund para sa foreign tourist nasa full swing na. Health News, sintomas kan heartburn, aramon. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Nasa 61 billion pesos sa kantidad din ayuda sa irarom kan 28 mga parauma o mga programa kan gobyerno ang tinawanin Certificate of Exemption kan Commission on Elections ngunya na paparanina ang eleksyon. Inang naging pahayag sa DCGB News ni Commission on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung saan kaibahanig di ang programa kan Department of Social Welfare and Development para sa 4Ps AKAP, Assistance to Individual in Crisis Situation na sinibapa. Paliwanag ni Attorney Valesa na may mga pulisiya na dapat sunodon kaibahan ang pagpuon kan kampanya ngunyan aldaw sa lokal. Maigot na ipinagbabawal kan komisyon ang presensya kan sisay mga kandidato. Magin ang mga incumbent officials sa mga venue kang payout kaibahanan sa endang agom. Aki o sisay man kapamilya na nasa second degree of consanguinity and affinity, mga midbid na suportadores asin campaign managers, mientras na wara man dapat nin mga campaign paraphernalia na nakadukot sa vecinal kan venue para dai maka-influensya nini sa mga botante. Elected barangay official who is the punong barangay, niyang kagawad, based on Supreme Court decision again, they may engage in partisan political activity. Okay. Pero yung mga elective public officials, maliwanag po yun, hindi pwedeng sumali sa partisan political activity in whatever form, except to vote. Ang tingog ni Attorney Maria Juana Valesa, Regional Director kan COMELEC sa Bicol. Mientras tanto, pupo na po mga tugang kan Commission on Elections ang Oplan Baklas laban sa illegal na kampanya
o mga campaign materials kan mga kandidato kasabay kan formal na pagpuon kan local campaign period ngunyan na daw. Sa entrevista kan DCGB News kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, papanginutan kan ahensya ng aktibidad kasabay ang iba pang opisyal kan poll body. Paliwanag ni Valesa na dapat na makapagkumple ang mga campaign posters, banners as in iba pang election-related materials sa Omnibus Election Code as in Republic Act number 9006 of Fair Election Act. Mientras tanto, ipigpagiramdom ni Valesa sa mga kandidato na sunodon ang tamang sukol kan mga campaign materials as in ipaskil sa designated common poster areas para makalikay sa violasyon. Ang sukol kan mga campaign posters and streamers nasa 2 feet by 3 feet mantang para man sa kandidato sa mga campaign headquarters ninda as in rallies 3 feet by 8 feet. Alaga dapat mahali sa loob ng 24 oras pagkatapos kan aktibidad. Ipinagiromdom mga tugang Kanalbay Provincial Tourism and Culture and Arts Office sa mga tagsalirin hotels, resorts, restaurants, tour operators, travel agencies sa sinibapang negosyo na konektado sa turismo na mag-renew in accreditation sa Department of Tourism Bicol. Sa abiso na ipinalwas kan Pitikaw sa panginginot ni Dorothy Collier, mantang nagpreparar ang gabos para sa paparaning summer season, dapat masiguro na nakasunod sa standard ang ipinagtalaan kan ahensya na nasabi negosyo para sa kaligtasan kan mga turista sin bisita sa probinsya. Sigon kay Pitikaw para sa mga proseso kan akreditasyon, pwedeng personal na magbisita sa opisina kan DOT Bicol sa Regional Center Site, Barangay Rawis, Legazpi City. Bareta, mga tugang sa lado lokal. Aramon tapuan mga nakalinyang report. Hali po dyan sa luwas, kaibaan Mega Force Patrol. Ako Bicol, suportado ang lokal na kandidatos o suportado ang mga lokal na kandidato sa probinsya kan Albay. Report kay Al Armario. Teamwork ang tutok mo niyan kan ako Bicol Party List asin ang mga lokal na kandidato digdi sa Albay. Sa informasyon ni ako Bicol Executive Director Mayor Attorney Pido Garbin Jr. digdi sa Legazpi City, yaon ang full support sa team ni Isyam Ismael, kandidato para alkalde. O nasain mo niyan aldaw ang naging-highlight si Yuan Motorcade asin free concert at siya na banggi kasabay na ang proclamation rally sa iba pang mga syudad asin munisipyo digdi sa Albay. Igwamanin mga kanya-kanyang grupo ang team ako Bicol asin yaon ang sendang padago sa suporta. Sharing man ang mga lokal na kandidato sa kanya-kanyang syudad asin munisipyo digdi sa Albay, yaon man ang padago sa suporta sa ako Bicol Party List 131 na haloy lang yaon ang pagtabang. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, race, gigipuhon kang social security system sa tercer distrito kan Albay. Detalye kan bareta kay Jimmy Nasalita. May run after contribution evaders o race programa ini kan social security system para maobligar mag-comply ang mga may sadiri nin negosyo kan sa indang mga responsibilidad o mga rekisito na dapat utubon sa SSS kan inot na mga aldaw nagkaiguanan nin race program digdi sa 3rd district. Alagad sa ngunyan liwat babalikan kan mga taga social security system ang mga nasa record ninda na mga establishmento na sa pag-validate ninda igwanin na mga violasyon kung kaya kinakaipuhan pasyaran sa liwat para pasabuton puraber patawan ni nagkakanigong aksyon o disposisyon. Puraber ang paglibot kan grupo taod-taod naranin o kaya nara Ma'am Jeanette Mapa tagapagtaram kan SSS igwang unanin briefing na isasagibo sa grupo na masabay sa operation, isasagibo digdi sa satellite office sa social security system sa siyudad nin Ligaw. Puraber magtulak pasiring sa saindang designado na target area. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa linyaman si Karen Ala. Opisyalmente ng ipig suspendir kan gobyerno probinsyal kan Albay ang gabos na mga social services programs arog kan mga asistensya pinansyal ngunya nakapinunan kan election spending ban asin local campaign period. Sa laog kan Kapitolyo, magkapirang opisina kan mga board member ang nanutaran kan DCGB News, pati nan opisina kan gobernadora asin Provincial Social Welfare and Development Office, may mga nakaparastang anunsyo sa mga pinto kay ni na magpuon mo nangunyan, warang i-distribute na asistensya ang saydang opisina bilang pag-ingat na daing mabalgar sa Omnibus Election Code sa pagpaluwas kan kwarta kan gobyerno ang probinsyal. Enot na kayang sinabi ni Gobernadora Glenda Bunggao na kaya malaylo muna ang mga ini sa siring dahil taday exemption na nakuha hali sa COMELEC ang probinsyal nga ni na magpadagos pa ang mga siring na aktibidad sa ipinagbabawal na peryodo kan eleksyon. Karen Ala, DCGB News. Joshua Bino, may dagdag man na bareta. Mantang ang publiko asin ang COMELEC sibot yan sa inot na aldaw kan karampanyahan sa lokal na posisyon asin sa paabot na eleksyon. Ang ibang ahensya igwamanan pinagkakasiributan siring na sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa People Region sa ini. Iman ang napaparaning obserbasyon kan Semana Santa 2025 sa pakitaguron kan DCGB News kay DPWH Bicol spokesperson Lucy Castañeda. Nakapreparar naman ang saindang ahensya para sa bubugtak na mga lakbay alalay motorist assistance center. More or less 25 na mga assistance center ang ilalatag sa mga estratehikong lugar digdi sa bilog na rehiyong Bicol. Ang sistema, mga tent, ini sa gilid din tinampo na may nakastandby ng mga personahes, police, emergency responders at ang mga ini nakabantay sa laog ng 24 oras. Ini para marikas na makapagtaunin anuman na klase ng asistensya, oras ng emerensya asin pangaipo kan mga motorista asin kan publiko. Sa unyan, si Dulce Castañeda, paghahalap lang simbahan go signal halit sa sentang sentral na opisina dahil ang panatanda naman ang gabos pati na ang mga kinakaipuan na ekipahe asin koordinasyon sa batang mga ahensya. Pangari masiguro man ang matrangkilo sa lembing obserbasyon pang paabot pa Semana Santa 2025. Pagpagpabarata, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin morning. Magbabalik po ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalas na. GB News Express. News Express. GB News Express. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang namatean, dinara mong karahay, kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan, di matatawadan, dakol nang napatunayan, kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito papermin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkreto mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maronilla, dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maronilla. Board member ko, Das Maronilla, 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 number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana.
Siya sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Ligaspin nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Ligaspi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Ligaspi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Mahaldig daraga Ligaspi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo dito sa mauswag na distrito, para sa mga albayano. Talagang mahaldig daraga Ligaspi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Kabelo maparados kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Ligaspi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Ligaspi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado.
Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta niya to sa Lado National. Uminabot. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado National. Uminabot po sa 1,185 ang kaso ng tipdas na narehistro pon kang Enero sa Marso 15 ngunyan na taon. Sigon sa report kan Department of Health, sinabi kan DOH sa nag-itasi ninin 27% kumpara sa narehistrong 930 na kaso parehong panahon kan taon 2024. Sa kabilugan na numero, nanginginot ang National Capital Region o NCR na may 295 kaso. Nagsunod ang Central Luzon na may 150, asin Calabarzon 144. Karaklan sa mga kasong ini, bako bakunado o bako kompleto ang bakuna laban sa tipdas na minabot sa 68% o may katumbasin 802 na kaso. Nangapudan man sa Giraray ang Department of Health na mabakunahan ang mga aki kasabay kan pigigibong routine immunization as in catch-up immunization sa mga health centers sa nasyon. Kaipuhan magsumiter nin article of impeachment kontra kay Vice President Sara dahil habo kay ning ipaliwanag kung hain asin sa itinao ang ginastos ng milyones na confidential funds sigon kay House Impeachment Prosecutor asin Iloilo Representative Lawrence Defensor nan pagpalyar kan Vice Presidente na may paliwanag kung paano ginastos ang pundong ipinagtiwala sa iya maliwanag na betrayal of public trust. Sinabi ni Defensor na dakol na pagkakataon na sinayang ni Duterte para maipaliwanag kung paano kaya ginastos ang sa iyang confidential funds may totalmenteng kantidad na 612.5 million pesos. May konsiderar ining pagpalyar ni BP Sara na magkaigwanin paninimbagan o accountability sa iyang pigigibo. Base sa nakalap na ebidensya kan House Prosecution Team kaibahan sa mga tirawanin confidential fund ni Duterte base sa acknowledgement receipts na pigsumiter kan sa iyang opisina sa Commission on Audit, Yosinda Mary Grace Piatos, Renan Piatos, Pia Piatos Lim, Xiaomi 8, J. Kamote, Miggy Mango, 5 na ang enot na pangara na pare-parehong Dudong, Amoy Leo, Fernan Amoy, asin Diog D. Asin. Dakulang may tatabang sa pagpaluwas kan mga bodega kang National Food Authority o NFA nin pagdugang nin alokasyon sa 29 pesos na kilo nin bagas sa mga kadiwa ng Pangulo. Ini matapos itaas kan Department of Agriculture o DA ang 30 kilos gikan sa 10 kilos na alokasyon nin bagas para sa mga beneficiaryo. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, makatabang man ini para makabakal ang DFA o kaya ang NFA nin mas dakol na paroy hali sa mga parauma na minatapos pa sanang mag-ani. Sinabi kan opisyal na nagbaba ang presyo kan bagas sa pangkinaba ng merkado kaya nagdesisyon ng DA na itaas ang presenting 10 kilong alokasyon sa bagas kan mga beneficiaryo para mas dakol sindang may uli. Sa indang pamilya, may supisyente man na pondo ang gobyerno para may pagpadagos ang programa kaya dapat na dai mahadit ang mga beneficiaryo kay ni sirarom kang programa mas baratong mabakal nin bagas ang mga senior citizens, persons with disabilities, solo parents, as in indigent na bagas o anbagas sa mga sa kantidad na o kaya kasabay ang indigent individuals na anbagas sa kantidad 29 pesos kada kilo sa mga kadiwa outlets. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa Lado National. Naniniwala po si Senador Bongo na dapat maraman kan sambayanang Pilipino ang mga bayolasyon sa pagkakaaresto ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasunod kaninikan pagpaluwas kan Senate Committee on Foreign Affairs nin preliminary report na nagsasabing posible na nabayular ang mga karapatan o kaya diretsos ni dating Presidente Rodrigo Duterte kang arestaron siya kan kapulisan para darahon sa ICC. Sinabi ni Senador Bongo na ang diretsos
datos nin mga Pilipino, maaraman kung ano ang posibleng violasyon sa ley para daini maulit giraray. Sinabi kan senador na kasuhapon sa tahaw kan mainit na pagresibi sa iya kan mga residentes kan Caloocan City kan siya magkaigwanin motorcade para mangampanya. Sigon kay Senador Bongo, saro sa mga suriyaw kan mga nasabatan niya sa motorcade na sana daw makauli na sa Pilipinas ang dating presidente. Ngunya na aldaw, ika-80 aldaw, okay, 80 birthday ni dating presidente Rodrigo Duterte. Ang pinakaino sa kaino dinuting pagkakataon, daday magkakasabay kan senador an sa iyang ama-amahan. Sabay daw ang senador sa dakol na Pilipino na maugmundo ngunyan sa likod kan sa likod kan nakamit kan senador na numero 1 spot sa mga senatorial surveys ngunyan na elections. Alas 6:28 sa Pilipinas, magbabalik po ang mga bareta sa luwas ka nasyon makalipas kay ni sa mabot na pirilian, laitabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banuaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padama kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subukang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:35 po nin aga sa DCGB. Baretang unyan sa luwas kan Pilipinas. Nagabot na po mga tugang sa Pilipinas, si o kaya baretang unyan sa lado nasyonal Pamanggiraray. Nagabot na po sa Pilipinas si US Defense Secretary Pete Hegseth. Mantang sinabat ini ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Makakahoro ni Hegseth si Department of National Defense o DND Secretary Gilbert Chodoro kamabutan kan meeting na mas lalong mapakusog ang relasyon kan Pilipinas sa Estados Unidos. Ang Pilipinas ang pinakaprimerong biyahe ni Pete Hegseth asin masunod man kaining dudumanon ang Japan, Hawaii asin Guam. Paretang yan sa ibang nasyon, suminakat po mga tugang sa 26 katawo ang nagadan sa North Korea, Yongchang.
o sa North Gyeongsang, South Korea, matapos ang makusog na wildfire na matian duman. Nagresulta man ini sa pagkalugan nin 30 asin iba pa mantang padagos makipaglaban kan South Korea na masibo ang kalayo. Sa report, maabot sa 36,000 na hektarya nin kabubuldan ang natumpos asin kalayo na may mas dakula kaysa 23,094 na hektaryang nadanyaran kanakaaging sulo sa nasyon kan taon 2000. Nasa 37,000 na mga residentes man ang nawaran ni Staran, kaibahan ang 29,911 na mga apektang lugar sa Yosyong asin Andong. Business News. Business News. Baretangon yan mga tugang sa kamugtakan kan sa tuyang o kaya kan negosyo. In full swing na po ang implementasyon kan VAT refund program para sa mga foreign tourists. Ini matapos pirmahan ang Implementing Rules and Regulations o IRR para sa Republic Act number 12079 o ang VAT refund kang Non-Resident Tourist Act. Serarom ka na sabing programa, mas marambong asin magiging competitive ang turismo kang nasyon. Ang VAT refund program pigrekomendar kan Private Sector Advisory Council o PSAC kasunod kan pangapunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagibuho na magayon ang eksperyensya kan mga turista mantang sinda nasa Pilipinas. Nagtutubod man si PSAC Lead Convener Savin Aboitis na maikokonsiderar na game changer para sa turismo kang Pilipinas ang nasabing programa na lalong magpapakusog sa ekonomiya kang nasyon. Inumaw ni Aboitis ang gobyerno sa marikas na pag-aksyon sa rekomendasyon kan PSAC. Seranom kan IRR ang mga non-resident tourist pwedeng magklamar nin VAT sa mga lokal na binakal na produkto na minakantidad ninday mababa sa 3,000 pesos gikan sa mga accredited establishments basta ang mga item na ini mai-export sa laog din 60 dias. Ang mga produktong laog sa VAT refund, yun mga minasunod, mga bado, electronics, alahas, souvenirs sa sinibapang mga nakakaputan na produkto na na itinagama para sa personal na paggamit. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon tadaw po kung anong sintomas kan heartburn. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Kung nakakamati nin pangungulog o burning sensation sa alunan o daghan, natigabot man na heartburn, ang mga inisintomas in acid reflux, sigun sa mga eksperto. Sinabi ka mga health experts na acid reflux, gikan sa pagkonsumo nin caffeine, kape, tsokolate, alcohol, soda, siniba pang carbonated beverages, matataba, maharang, prinito sa sin maaskad na pagkaon, citrus fruits sa sin juices, bawang asin sibuyas, siringman patatas. Pwede man ining maibitaran o mabawasan sa bahagi kang pag-ehersisyo, kumaonin na sa tama sana, paglikay sa pagkaon bago magkaturog, asin pagbawas sa pag-inom nin alcohol, dagdag pa ka mga health experts. Sinabi pa kan mga ini, na kung mamatian sa laog nin sarong simana na acid reflux, mas maray na magpakonsulta sa doktor. Health News from Newspace, Mardela, Daing Iba. Oras Pilipinas 20 bago po magabot ang alas 7 din aga. Ramon ang latest na report sa kamugtakan kan panahon. Kasabay si Melvin Almuela. Diyos marahay na pagkagap. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay tigakalkulong nasa distansyang 95 km sirangang kang hinatuan Surigao del Sur o nasa distansyang 655 km sur sirangang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 8.3 degrees north, 127.2 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mababa pa rin ang posibilidad na mabilog bilang isang ganap na bagyo. Mantang maaaring man na malo sa uningon niya napakasemana. Mantang ang probinsya kang Albay, Catanduanes or Sogon, Masbate ay makaka-experience siya ng mapanganuron na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol dahil sa naturang low pressure area. Ang natatadang parte kang Kabikulan ay magiging bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron
na kalangitan na may pulok-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Lulot naman kang stardis o malinsangan na paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Maluya sa kod moderato na paros na hali sa sirangan sa kod norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalauma poon 25 sa kod 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:44 ning pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5:56 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almahela reporting live halidigdi sa DOST Pagasa Ligas. 18 minutos pasado alas 6 nin morning. Mga tugang sendong nadangog kan mga detalyes kan mga darakulang bareta kanaldaaw digdi po sa GB News Express. Mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Angel Mustasa, siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog kan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya, Glenn Kasuya, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Kasuya na, board member Glenn Kasuya. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Noel Rosal, sa buong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa buong gobernador, Noel Rosal sana, albayado. Probinsya ng albay, kain uwan siyang maray, programa asin proyekto para sa ikakarahay, serbisyo para sa gamos ng mga kahimanwa, kay Noel Rosal tunay ng mahuswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa buong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Nagdadakol na ano? Yan ha. Mga tugang, mga konman sa napundo tabi yan, ano yan? Mga konman sa napundo yan, ano yan? Madadangog. Actually, diyan, 45 days, gari 35 days yan. Dahil po kasabay so Huwebes Santo, Biyernes Santo, Buda, Sabado, Black Saturday. Mga 35 days gayon. Madalong din. Ang last day of campaign, last day po nindong madadangog ang mga political ads na yan. Mga tugang sa Mayo G's. Yan. Mayo G's, ha? Yun po nindong madadangog tabi na mga political ads na yan. Ha? Mayo G's. Kaya, kamo tabi kung mapa-advertisement po kamo, mapa-play kamo kan sa indong advertisement din sa DCGB, mas maray pong maatab kamo. Tapos naod yan tabi kamo, baka din na po makasingit kamo digdi sa morning program sa Kuya, kay Pio, kay Mar. Tapano na po yan, may a certain limit lang po ang advertisement kada oras. Ha? Kaya baka kung ano, dahil na po kamo maakomodar tabi. Kaya may mga, ansa mo yung mga pag-iriba dyan sa luwas, ansa mo yan na mga pag-iriba po dyan sa luwas, pwede po nindong kibliton yan. Magura no man nga dyan sa Indoan, political rates. Ha? Kibliton po nindo yan, tanganing atab pa, makapuo na po kamo. Ha? Kami po, de kami namimili ki kandidato. Ha? Ako po, maski sa akong kampo, kung ako kaipuhan ninda, para po sa political ads ninda, pwede po kami makipag-deal sa Indo. Iya po. Kaya, sa mga gusto tabi magpa-ads dyan, magpa-play kan sa Indong political ads, pa-share po kamo sa DCGB. Kung daya po dan ako nindo, tanganing matapos tulos ang problema nindo. Nganing matapos tulos ang problema nindo. Ako dan tabi ako nindo, maguron tulos kita, automatic yan. Pag nagkauyong kita, solve tulos yan. Taigwa po yan, Kikuan, may limit po yan para sa COMELEC. Sa mga nagkakandidato dyan, aram nindo yan, may limit po sa COMELEC and political ads kada sarong kandidato, kada estasyon in radio or television. May limit po yan. May batas po para dyan. Kaya po, dahil dapat kita makasobra dyan, tapos sinobra kita dyan, sa loob po yan mga tugang na election offense. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, yan mga tugang may Silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, taro pong antioxidant na nagkakatabang para sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver-Aid, pwede pong mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dai, mas maray po ng Liver-Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Kaya po, magbalo na, mag-Liver-Aid na para po mga tugang sa tuyang atay. Report, hali po dyan sa luwas, 10 minutos bago mag-abot ang alas 6 nin pagkaaga, dili po alas 7 nin pagkaaga sa DCGB. Karen, good morning Karen. Yes, DP, on assignment kita ng nindigi sa Operation Baklastan COMELEC Legazpi as in provincial kung sa ina pasado alas 6:30 kan sinuna na inibiti kan mga ekspertos karon itong mga election tarpaulin na dahil nakabugtak sa tamang designated area. Bali, ang rutatabi ibiti kan Baraklasan, mapuon digdi sa may Washington, pasiring sa Cruzada, Gugon, San Roque, Puro, asin kabangan, digdi sa mga portion kan Tinampo sa may Rizal Street. Sa impormasyon na itigiran sa tukan COMELEC Legazpi, ang sistema tabi ibiti kan Baraklasan, aaraliun ang mga election tarpaulin na nakaparako na sa mga kahoy sa mga nasa private property na pigsabing warang permiso sa tagsadiri kaini, pati sa mga nasa government property
dahil ka konsideradong bawal o unlawful ini sa mandato kan COMELEC. Halagad may inapotabi kitang BP sarong inimplo ki dakula uno na tarpulin digdi sa may parteng albay doctors. Hinapot nga to ang COMELEC kung babaklasin iyan sa dakol kita mga nare-receiving komento na dari basta darakula uno na tarpulin na halagad sigun tabi digdi dainin da basta-basta alin ito, kakaipuhanan muna i-verify ninda kung may permiso sa tagsadinikan property ito, tutinigduran ka yan. Mapadaram mo na ngayon kami ki-notisya kaan, duman siguro sa mga campaign manager o sa mga may sadinikan property, pakubak kasi itong mga darakula uno ng tarpuli na may ilingdugan sa may pasirin ng gad, sa may orosite, ngunyan tabi ibiti, sigun kaya Attorney Juan Vales sa COMELEC Regional, milagro, tapos iba na yung pigmamataan yung papaarali ng mga campaign tarpaulin material, lalo na sa mga gari na naka-billboard, warara na sa iba, pag abot kang agan inin, sigun pa, na iling nga mismo sa ibang mga darakula na tarpaulin, siguro na kan mga personalize na posibleng nag-ag yan, dahil ka nagpaul ng kabiingan ng dititikit sa may Washington, inot ng gad na nasampulan ining mga local campaign tarpaulin kaya o nasa gate kan Albay Astrodome. Pero kasabi ka nga ni, bawal ang pag nasa government property na kali mga apat klaseng tarpaulin ang mga nanataran sa binaraklas ng gad asin mo niyang tabi ibiti nagpapadagos pa sa mga oras sa ini yaon pa kami dikti sa Washington katig sa saro-saro ng gad tabi ibiti itong mga nasa illegal areas ng campaign material. Di kita, Karen, di kita pwedeng makahuron dyan, tabi. Di kita pwedeng makahuron. Tama din, DT. Di kita pwedeng makahuron dyan. Mas marigod na may nakakahuron kita para mas Okay, credible ang istorya. actually, medyo busy pa. Di pa nagpapaulak Duman masyado sa to. pagpuunin da sa compound kan City Hall, di kitang nakauron? Di kita available naman na pwedeng makauron? Eh, DT ka, naka-newscast kaya data na isa lang ka. The moment po na ma-report kita, Oo. medyo nagkakaigwa nag-briefing sa mga personalized ng TRO5 as in DSP. Aram parita yan, di mo dapat hinalat sa newscast. Tayo pigabangan tayo yan ng mga kwa na yan ng mga sitwasyon. Anyway, ano ang sitwasyon mo yan? Anong team ang sa endang kwan? Anong team ang sa endang? Anong team ang nanginginot? Anong mga member kang kwantan task force? Kan DSP tabi DT, as in TRO5 man sana, anano tarang sa digdi. Pero ang nagbabaraklas digdi, so mga personahes kan COMELEC, Legacy, as in provincial. Okay, sige. Ano, paka-describe daw kung paano siya nagatanggal? So, iba tabi dito na gani nakaparato na, may mga daradarang martilyo, tigbabaklas ito, pero udig sa may Albay Astrodome, so usual lang na tipok-puki martilyo, nanging matangkas na maray ito, at tigtas ang tabi dito, digdi sa may dakulaon na track, sana PSP. Oo, okay. Kumusta? Ano observation niyo sa luwas? Dapat bagangunyan aldaw? Dapat dahil na dyan sa mga campaign posters sa palibot, taan COMELEC, nagsurat na sa mga kandidato na taranggalunin da yan. Gusto sabihin, kung may tinanggal dyan, ano ibang kandidato dahil nagsunod sa pangapudan kan COMELEC? Kamayan, Bibi. Hello? Hello? Hello, Bibi. Medyo chabi. Yes, hi. Kunutunta ka dyan, Karen. Hello? Sabi ko, kumusta ang observation mo dyan sa palibot? Yan pa sa mga campaign posters, kana iba, asiring sa dati. Takunday lamang nagbawas yan, nan matanggal pa kaan sa gobyerno para gumamit kay resources para tanggalon ang kagibuhan kan ibang mga personang habo magsulod dyan. Kung sabihon, inisnab ka nagkakapira na mga kandidato ang pangapudan kan gobyerno, lalo na kan COMELEC. Okay, rayaon pa man tabi ibiti. Dailang kumpara kan mga enot, ano, may natanggal lamang o dae? May mga natada pa man diti, pero ang tigsabi ko nakauron ko sa COMELEC, di naman ngayag basta leon. So iba talaga, yaon sa private property. Iyo, Kuda nasa sama man na area. Hindi pwedeng tanggalon. Pero nakulong baga dyan, araw kan sa Albay Astrodome, nakul dyan ng mga nakadukot, dahil lamang kinaghali ka na kandidato? Di talaga diti. As in, may mga natada pa man na grupo kan, iyan na nagbaklas naan. May mga natada pa man na iba, pero according to Atty. Nicolesa,
mas giit na nga ni tabi inibiti. Kamparatan po mga nakaaging aldaw na talagang pigalat nila na may magparaplas pa na mga siguro campaign manager o magpara Ano ba yan? gusto pa yan. Ay, Pero nako. dito sa paninda dito, talagang may mga data piga-arali. Ayan Sige. tabi dito. Yan tabi dito, Balikin ana. na dyan na sabi. Ikot daw ka mo kasi boy, obserba rin doon sa palibot kung inutan nindo na nagbabaklas, ta siyempre kung nag-iikot ka mo, aram mo man kung sa inyo so kadakol na mga campaign posters. Obserba rin kung natanggal lamang yan, kung nagkakarali lamang yan, na may tuminanggal lamang na kandidato. Ako kaya medyo, sa totoo lang, naikukursunada yan na binugtak ninda, ang mahiro ngon yan sa gobyerno, magasto pa sa gobyerno, para hatanggalon, binugtak ninda. Dapat gusto dyan ang gobyerno. Sino nagbugtak ka yan? Sinururatan na yan, natanggalon ang mga posters naan na dahil sa common poster area. Apera, kang nakasurat dyan, nakadukot dyan sa mga pribadong properties. Tayo, pag-approve yan kantag sa diri, dahil no question dyan. Pribado yan. Pero yan na mga yaon dyan sa mga gilid kantinabong etc. Dapat tinanggal ang kaniba na nagburugtak na mga kandidato. Roger, talagang sistemado dito nag-abang nga ni kita, nag-masid-masid kita, talagang mga taga-Comelec ang nag-arali. Kaya man kitang mga nailing na sa mga pagpadirig at mga upsan. Na dapat iyan, sinanto minanggal ka, tapos sila nagbugtak dyan. Ngunyan, sa gobyerno, nagagasto, gasolina, sweldo kan tao, wear and tear kan auto. So, pag-dispose pa kan, sendararahon iyan. Actually, medyo tigwan pa kami tigil sa Washington, medyo tig sa traffic, kapundo-pundungan itabi isiti, ang sistema, sa tiga obserbaran, tiga arali, sa mga day na nasa tamang area. Sana ka mo dyan parte sa Washington, kamo? Yan, nakabi kami digdi sa may UST Hospital. UST Hospital. Nakasunod ka mo dyan? Water tabi isiti, sa medyo nagtuturo tagiti. Picture na kung paano lamang iyan magkwanta, ibugtak na lamang social media. Water tabi isiti, posting na. Ma-inspira lamang iyan ta. Saludo ako dyan sa mga tawong iyan ta. Iyo ang nagtatabang para malinig ang sa tuya na palibot. Roger tabi isiti. Okay? Kaya tatang istorya sige sa luwas, mabalik kita taod-taod, Karen Ala, DCGP. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa aluan. Diniskuter tabaga kang inot dyan. Ano manindo? Although sinururatan yan kan Comelec, sabi sa mga kandidato, sa mga kondyan konsisay, sinururatan yan. Sinururatan niya. Dapat ko surugoon ni Nindo so sa indong mga pag-iriba dyan, nataranggalon, taka mo nagburog takaan. Ngunyan, tama, ako niyan, bawal iyan sa mga nagkaburog takaan na lugar, surbra sa sukol yan, ang nagagasto ngunyan, in pondo sa gobyerno, para taranggalon ang mga posters kan iba na kandidato. Sa kabaga. Ay, nako, mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Barat pa lang sa picture sa kuya nal ka nakaungkong pandesala. Medyo mainit ang, di ko alam kung mainit ang panahon o nag-iinit ang lawas ko. Di ko kung nag-iinit ang panahon, nag-iinit ang lawas ko talaga. Ay nako. Sige, balik ito 7:30. Mga tugang sa programa nga hapot sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay Pading Jess Liagan. Pading Jess, maray na agad tabi sa inyo. Sandali, bago pa lang kita magpaaram, para po duman sa mga kamidbid, amigos, amigas ni Pading Willie Casimiro, Pading Willie Casimero tabi dati ining pulis padihong ko nita father-in-law ni Jomar pipaaram tabi sa gabos na dahil ko garing nabubuksan ining dahil ko garing nabubuksan inin na pinareward sa kuya ni Jomar. Sandali lang o basta po piparam sa gabos na si Pading Willie na kasi Mero, gada na po, nagpaaram na po siya sa Kinaban. Pag ansaya pong bangkay, niyaon dyan nakapatente sa Sendang Harong sa Tabaco City. Tabi. Kaya sa mga kamidbid tabi dyan, dating pulis ini, retired pulis ini si Pading Willie, barangay official, dyan po sa Tabaco City. Sa sarong barangay,
yan po sa Tabaco City. Piparam tabi ka na gadana si Police Officer Willie Casimero, incumbent po ini na barangay Kagawad sa sarong barangay dyan po sa Tabaco City. Okay? Detalye mo daw tabi yung man. Taday ko nabubuksan ini na pinadara mo sa kuya. Kuno rin sulubong. So, schedule kang dapit ni Pading Willie. Ha? Paki-type mo na lang tabi. I-type mo sa ko. Tauliton tataod-taod. Ha? Sabi ni Kuya Nes, ang hapot, anong gibon kan Comelec sa mga day nagtanggal kan mga campaign materials. Buda so naglaag sa mga bawal na laagan. Kung hanggang sa nasa taram, sayang, iyo mananggad. Adi, iyo baga tama kayang Kuya Nes mananggan. Kaya lang, iyo nga yan, maagis sa magkaligong proseso para patunayan. Yan ang mga campaign posters na yan dyan sa palibot. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Maray na aga po sa Endogabos. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga